Uy, ese humo, ¿por qué? Predecible. Gas. ¿Estás en un rango de mierda? Amor, párchese que Rexito le enseña. Papi, si usted quiere ser un buen smoker, tiene que dejar de ser tan obvio. Empieza a tirar humos arriesgados, impredecibles para el equipo rival. Rexito, entonces ponlo mis humos aquí. ¿Cómo te ocurre? El humo lo vamos a poner en toda la entrada, donde no se lo espera nadie. Recuerda que nunca es tu culpa. Sígueme en Twitch y en Kick. Espérate, piqueo acá. Melo aquí. A mí. Rascate, bobo. Oye, Chloe, qué buen humo, Nea. Ganamos esta partida por el año. ¡Oh, no!